Herkese hayırlı sabahlar. Ben Fuat Diri. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz gibi Mısır'ın Giza bölgesindeyim ve arkamda Mısır piramitleri var. Bu devasa taş yığınlarının nasıl yapıldığını bu videoda bugün hep beraber öğreneceğiz. Benim bildiğim kadarıyla sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım burayı. Oradaki atmosferi ve benim hissettiklerimi sizlere aktaracağım, anlatacağım. Ben istiyorum ki bir de benim gözümle piramitleri görün ve de benim hissettiklerimi de sizlere anlatayım. Ben de ilk defa gideceğim oraya. Şu anda hostelimin terasından sizlere sesleniyorum. Burası hostelimin terası ve hostelimin terasındaki manzara böyle. Hiç lafı uzatmaya gerek yok. Hazırsanız piramitlerin gölgesine doğru haydi yürüyelim. This is the price. How many? This is about half an hour, 40 minutes. Bizim filmlerde gördüğümüz o film sahnelerindeki piramit yapım aşamaları şu anda inanılmaz bir şeye şahitlik ettim arkadaşlar. Turkish. Vallahi ya Turkish. Yavaş yavaş. Hasan Şaş. Dışarısı kaç derece olursa olsun içerisi her zaman 20 derece arkadaşlar. Eski Mısır döneminde geçen bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Sanki böyle yere düşecekmişim gibi oldu. Önceki videoda da göstermiştim sizlere. İkinci kat benim, balkon gözüküyor buradan zaten. Ara sokak olmasına rağmen sürekli arabalar geçiyor, sürekli korna sesleri, sürekli bir hareketlilik var, bir akış var burada. Sabah saat 5.30'da başlıyorlar korna sesleri. Araçlar 5.30'da başlıyor kornaya basmaya, araçların geçişi falan. Bazen saat 5.30'da bir uyanıyorum korna seslerden dolayı, gürültüden dolayı uyanıyorum. Saat 12 ve 11 sanıyorum da öyle değil. Saat sabahın 6'sı, 5.30 ve çok gürültülü. Yani gürültüden dolayı saat 12 gibi algılıyorum bazen. Bu sabah da aynı şekilde saat 6 gibi uyandım, gözümü açtım. Saate bakmadım. Dedim herhalde saat 12'dir. Gürültüden dolayı, seslerden, trafikten insanlar uyanmış. Herkes ayakta, bir ben uyuyorum diye sanıyordum. Baktım saat 6'ymış. 6'da insanlar işe başlıyor. İnsanlar ayakta. Sabah erkenden uyanıyorlar. Kahvaltı yapalım. Ben aç piramitleri ne size anlatabilirim, ne de görebilirim, ne de orayı gezebilirim. Aç olmaz. Gidelim bir kahvaltı yapalım. Kahvaltıdan hemen sonra direkt piramitlere doğru yürüyelim. Zaten piramitler hemen şurada. 200-300 metre ileride. Bu arada nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir, iyisinizdir. Ben bugün iyiyim. Enerjimi topladım. Dün akşam erken uyudum. Bütün enerjimi bugüne verdim. Bütün enerjimi bugün için topladım. Şöyle bu bakkaldan bir su alayım. Su unutmadan. Suyu şimdi almazsam unutacağım. Hava bugün çok sıcak. Suya ihtiyacım olacak. Şöyle bir tane su. Selamun aleyküm. Kefal. Kefal. Okey. Küçük bir esnaf lokantasına geldim. Burada koşari de var arkadaşlar. Benim bir önceki videoyu izleyenler bilirler. Koşari var. Her gün koşari yemek istemiyorum. Sabah falafel gider. Bir falafelle başlayalım. 150 pound, 3 dolar. 3 dolar da yani bence fazla. Burası turistik bölge olduğundan dolayı fiyatlar bize biraz daha pahalı. Normalde o belki de o şavurmanın ya da falafelin fiyatı 60 veya 50'dir ama 1 dolar bile değildir onun fiyatı. Yapacak bir şey yok. Buradan bir kahvaltı yapalım, ondan sonra zaten Gize'ye doğru yürüyeceğiz. Burada böyle bir limon suyu var. Bakın her masada var. Bunu böyle yemeğe falan döküyorsunuz. İçindeki ne bilmiyorum. İçinde küçük parçalar var. Altta da bir sürü parça var. Sorduğumda limon dedi. Limon suyu herhalde. Ekşili bir şey olması gerekiyor. Büyük, medium diyebiliriz. Çok büyük bir medium.
Sıcacık. İçinde falafel var. İçinde birkaç tane domates, salatalık var. O kadar. Şu ana kadar yediğim en kötü falafel olabilir. Belli ki şimdi yapılmış ve tam pişmeden getirmişler. Kullandıkları ekmek kaşarlı ekmekmiş bu arada. Kaşarlı gözleme gibi. Şükran. Giza piramitlerinin girişi böyle olduğunu hiç hayal etmemiştim. Bu girişin videosunu görmeden önce böyle piramidin çölün ortasında olduğunu sanıyordum. Öyle değilmiş. Bildiğiniz şehirle iç içe piramitler. Hemen ön tarafta piramitler var. Ve piramit girişi buradanmış. Kalabalığı görüyor musunuz? Benim bildiğim kadarıyla cash almıyorlarmış. Hani nakit almıyorlar. Sadece kartla giriş yapabiliyormuşsunuz. Gidelim bakalım. Bir kalabalık var. Girişi büyük bir ihtimalle şuradan gireceğiz. Evet, kalabalık orada. 700 one person. Aerial. Enter. Take it Ticket. left side. Şükran. Bilet satmaya çalışıyor ama ne kadara sattığını anlayamadım. 700. Seven. Aerial entry. وقلت inside the pyramid. Gerçek mi bu? 700. Aynı aslında ya. 1500. Aslında aynı arkadaşlar. Burada da girişte de. Uy. Şimdi girişe geldim. Buradan bilet alacakmışız. Şükran. Çocuk benle beraber geldi. Herhalde hani yardımcı oluyor. Büyük bir ihtimalle bilet satacaktı bana ve komisyonunu alacaktı. Bir tane adam geldi, onu kovdu buradan. Çıkardı onu. Bağırdı, çağırdı ona. Çocuk kaçtı oradan. Anlamadım. Buradan alacağız bileti. Arkadaşlar kartla ödemeniz gerekiyor. Kart 700 poundmuş. 700 Mısır poundu da 13,5 dolara tekabül ediyor. Kartı alırsanız tabii ki 700 pound'a. Dediğim gibi nakit verirseniz, cash verirseniz 900'e denk geliyor. 200 fazladan vermiş oluyorsunuz. İçeride Khufu piramidi, Keops piramidi, diğer piramitleri de girebiliyorsunuz. En pahalı olan Khufu piramidi 1500 pound. Yani yaklaşık 26 dolara tekabül ediyor. Bu da 13,5 dolara tekabül etti. Ben 13,5 dolar verdim piramitlere girmek için. Ve öğrenciyseniz yarı fiyat ödüyorsunuz. Bilginiz olsun. Geçerli mi geçersiz mi bilmiyorum ama orada öğrenci 350 yazıyordu. This is the price. How many? This is about half an hour, 40 minutes to make around and back. If you like to have more, up to you. I coming. Şükran. Abi çok ısrar ediyorlar ya. İçeride sırada ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şu gözlüğü çıkarayım, çok şey oluyor ya. Siz saygısızlık gibi oluyor ama kusura bakmayın. İçeride adam benden biletimi aldı. Direkt içeriye girmeye çalıştı. Ben biletimi geri aldım. Büyük bir ihtimalle beni öne alacaktı ve benden para isteyecekti. Ve adam beni takip ediyor. Deve pazarlamaya çalışıyor. Deveyle seni gezdireyim diyor ama ben aslında deveye binmek istiyorum. Arkadaşlar hiç deveye binmedim. Şöyle bir gidelim. Şu piramitleri göstereyim sizlere. Bakalım deveyle belki böyle bir 2 dolara 3 dolara falan şu 10 metre 100 metre ileri gidip gelebilirim. Öyle bir maksat binmiş olayım. Haydi gidelim. Arkamdan geliyor, beni takip ediyor. Israrla satmaya çalışıyor. We're going to get you, as I tell you, the camel from here, make you all the way around, and after when you finish, he leave you to can walk a little bit. You camel where Yes. is? Where? Here, Here. yes, Camel here? here, look, like this person. Ha. You go around to this pyramid, small pyramid. Too much expensive. This is the price. 500, This is the government Pound. price of us $10 maybe 100. for the picture only. This is you go around. No, şükran. Very good price. La la şükran. I give you good price because you look like Egyptian. You talk Arabic. No Arabic. No speak Arabic. ليه see لا شكرا واي. شكرا. هم يامك سعيد. يا طب يا يا كيف حالك؟ كيف حالك انت بقيت like Egyptian my friend. شكرا. If you want to look at 10 people like this. Kamal. Kamal, yeah. You go to Panorama. No şükran. But it's 200 is not, this is small trip. Ya. Small, yeah.
When a small tour, But 200 normal, 500 too much. The government, they give it this price 500 Egyptian because you go around the big pyramid. Listen to me, I tell you something. If you like, okay. If you don't want, it's okay. You go around the big pyramid, and you go to the second pyramid, and you go to the third pyramid, and you see the Sahara Desert there. This is take photo the panorama. All the 9 pyramid one line. Şükran, şükran. All this is for 500. Şükran ama, şükran. I wanted walking. Only walking, only the places here, not Sahara Desert. Okay. Okay, listen. I think. Listen. You here? Listen. You want to go to big tour? How much you like? 200 Egypt pound. Yes. If you like, it's 200 Egypt. Yeah. This is a small trip because here you have a small tour and you have a big tour. When you show you the tomb of the temple and after back a big one. Only 200. Only 200 pound. Egypt Our pound. only 250 pounds. 200. Yeah, the government 1 hour 500. 250. Abi bırak beni bir sal. Vallahi bir sal beni ya. You Turkish? Vallahi ya Turkish. Yavaş. Hasan Şaş. Mansur yavaş. Mansur Yavaş. Devasa piramitlerin yanındayım. Yaklaştıkça daha da bir devasalaşıyor ve daha da bir büyüyor. Hem büyüleyici hem de düşündürücü bir yapı burası. Bu gördüğünüz piramitler sadece sıradan bir piramit değil. Bunların içi aslında belki dolu olduğunu düşünebilirsiniz ama içleri bomboş. Firavunlar kendi mezarları için yapmış. Her piramidin içinde mezar odaları bulunuyor. Biliyorsunuz ki son çıkan haberlerde bu devasa piramitlerin altında 2 kilometre yerin altında dev bir şehir, yani devasa bir şehir keşfetmişler bilim insanları. Bu haberden sonra buraya gelişim daha da bir anlamlı oldu benim için. Bu ayakta kalan dünyanın 7 harikasından en önemli 7 harikalarından biri piramitler. Çok önemli dünyada, çok gizemli yapılar olmaya devam ediyor ve gizemini korumaya da devam ediyor. Bu Kufu piramidi özellikle sadece 30 yılda inşa edilmiş ve insan gücüyle inşa edilmiş. Bu taşların buraya nasıl geldiğini, piramitlerin nasıl inşa edildiğini hala net olarak bilinmiyor. Gizemini korumaya devam ediyor piramitler ve piramitlerin etrafında küçük küçük piramitler görüyorsunuz. Bu piramitler de normalde kadınları için yapmışlar firavunlar. Kadınların piramitleri daha küçük oluyor erkek piramitlerine göre. Bu piramitleri köleler mi yaptı sanıyorsunuz? Ben de öyle biliyordum ama öyle değilmiş. Bizim filmlerde gördüğümüz o film sahnelerindeki piramit yapım aşamaları kölelerle yapılıyordu. Kırbaçlanarak kölelere yaptırmışlardı. Biz filmlerde öyle biliyorduk. Aslında öyle değilmiş. Burada çalışan uzman işçiler varmış. Maaşlı, çok iyi beslenen uzman işçiler bu piramitleri inşa etmişler. Yapılan araştırmalara göre uzman işçiler maaşlı bir şekilde memur derecesinde burada çalıştırılmış. Şu arkamda gördüğünüz Kufu piramidi, piramitlerin babası, en büyüğü, dedesi diyebiliriz buna. Yaklaşık 146 metreydi yapıldığında. Şu an birazcık kısalmış gibi. 2 milyon taş blok kullanılmış Kufu piramidi ve her taş blok 2 ile 15 ton arasındaymış. 4500 yıldır hala ayakta. Vinç yok, makine yok, hiçbir şey yok. Sadece insan gücü var. Şu anki günümüzde vinçlerle, makinelerle, teknolojiyle bir gökdeleni inşa etmek o kadar zahmetli ve zorken bunu o zaman da nasıl inşa ettiler? Hep gizemini koruyor ve korumaya devam ediyor. Ve şunu da söyleyeyim sizlere, 4500 yıldır burası ayakta. Şu anki günümüzdeki binalar en fazla 50 ile 70 yıl arasında dayanabiliyor ve çatlıyor. Zaten 50 ve 70 yıldan sonra binalar çatlamaya ve çürümeye başlıyor. Gerçekten inanılmaz, yani çok etkileyici. 4500 yıldır hala ayakta. Bir de taşları biraz yakından görelim, daha da yakından görelim. Hatta taşlara dokunalım. Taş blokların büyüklüğüne bakar mısınız? Bakın. Bu sadece bir tanesi. Şöyle. Şuraya kadar geliyor.
taş bloklardan sadece bir tanesi inanılmaz büyük, devasa. Yani 2 ile 15 ton ağırlığında olması, şimdi tam eminim 2 tondan daha fazla olduğunu. Hatta belki bir tane şu gördüğünüz taş blok bile 10 ton ağırlığında olabilir. İnanılmaz bir şey. Çok büyük, devasa. Öyle bir yapmışlar ki, öyle inşa etmişler ki arkadaşlar. Yani şu aralara kağıt bile sıkıştıramıyorsunuz. Yani kağıt bile sokamıyormuşsunuz. Öyle bir inşa etmişler burayı. Bakın. Sadece bu. Buradan buraya bir tane blok bu. Bakın buradan buraya sadece bir tane. Ben şimdi yanına gideceğim. Bir de beni buradan izleyin. Şimdi taş bloğun yanına gideceğim. Sizlere göstereyim. Boyumu bile aşıyor. Bakın buraya kadar geliyor. Ve uzunluğu çok fazla. Çok uzun. Buradan böyle başlıyor şuraya kadar, şu sona kadar. Buraya kadar geliyor bu. Bu piramitler gizemini korumaya devam ediyor. Belki de bizler bilmiyoruz. Belki de hala bazı bilgileri gizliyorlardır. Bizim bilmediğimiz çok şey var bu piramitlerle ilgili. Yukarıdaki taşlar daha da aşağıdakilere göre bir tık daha küçükler. Bunlar kocaman taş blokları ama üsttekiler biraz daha küçük taş blokları kullanılmış. Bu zamanla aslında depremler vesaire biraz hasar görmüş, biraz yıkılmış durumda. Şu üstteki beyazlığı görüyor musunuz? Ben size göstermiştim. Üstteki beyazlık büyük bir ihtimalle bütün piramit öyleymiş. Bu merdivenli değilmiş aslında. Böyle kaplamışlar dış cepheyi. Zamanla 4500 yıl içinde böyle yıkılmış. Piramidin üstündeki parça kalmış, beyazlık kalmış. Sizlere Mısır'la eski Mısır döneminde geçen bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Bu hikayenin ne kadar doğru yanlış olduğunu bilmiyorum fakat sizlere anlatmak istiyorum. Benim ilgimi çekti. Hoşunuza gider diye düşünüyorum. Mısır'da hikaye çok. Sınırsız hikayeler mevcut ve ne kadar doğru ne kadar yanlış hikayeler bunu bilemeyiz. Fakat benim düşüncem hikayeler her zaman güzel olmuştur. Eski Mısır döneminde, Antik Mısır döneminde Mısır kralı Psamtik en eski kavim ve en eski dil bize ait, yani Mısırlılara ait diyormuş. Araştırıyor, hiçbir sonuca varamıyor. Şöyle bir yönteme başvuruyor. 2 tane yeni doğmuş bebeği bir çobana veriyor ve çobana diyor ki bebekler hiçbir dilde ve hiçbir şekilde duymayacaklar. Büyüdükleri zaman hangi dili konuşacaklar bu görülecek. Böylece tabiatta, içimizde, yani insan ırkında doğal konuşma tarzı neymiş bu anlaşılacak. Söylendiğine göre bu deney yapılıyor ve çocukların bir tanesi 2 yaşına geldiğinde Bekos diyormuş. Bunu dikkate almıyor ilk başlarda çoban. Sonra birkaç kere Bekos deyince bunu gelip Firavun'a söylüyor. Firavun da yaptırdığı araştırmalarda Bekos'un ne anlama geldiğini Firavun araştırıyor ve Frigya dilinde ekmek anlamına geldiğini buluyor. Ve böylelikle en eski kavim ve en eski dil Frigyalılara ait diyerek bir nevi bayrağı Frigyalılara teslim ediyor. Hikayeler her zaman ilginçtir ve güzeldir. Böyle de bir hikaye var Mısır'da. Benim hoşuma gitti. Ben de sizlere anlatmak istedim buraya gelmişken. Umarım güzel bir hikaye olmuştur. Ben çok beğendim çünkü. Çok ilginç. Yani 2 tane bebeği çobana veriyorsun. Ve insan ırkında, insan doğasında çıkan bir dil yani. Çok ilginç. Mısır'da 100'e yakın, belki de 150'den fazla piramit varmış. Diğer piramitler sıradan piramitler, çünkü eski Mısır döneminde zengin aileler ve varlıklı aileler bile piramit yapabiliyordu. Tabi bunların en bilineni, en meşhur olanı Giza piramidi ve yani bu piramitler. Diğer piramitler küçük, hatta piramitlerin etrafında küçük piramitleri görüyorsunuz. Bu piramitler kadınlar için yapılmış piramitler. Khufu'nun 3 tane eşi vardı. 3 eşi için de piramit yaptırmış. Ve erkek piramitleri kadın piramitlerine göre daha devasa, daha büyükler. Özellikle
tanrıları için ve siyasi güç gösterisi için de yapıldığı düşünülmekte. Şöyle bir gidelim. Bir tane deve bakacağım. Bir deveyle fotoğraf çekilme yeri varmış. Gidelim oraya bir fotoğraf çekelim. Bir video çekelim uzaktan. Piramitleri uzaktan görelim. Uzaktan çok daha güzel görünüyor. Böyle sıralı 3 tane piramit yan yana. Pazarlık yapalım. En son aşağıdaki bana 200 pound demişti. Yani 4 dolar. Bakalım 3 dolara indirebilecek miyim bunu? 3 dolara götürürse deveye binmek istiyorum. Deveye de ilk defa bineceğim. Hayatımda hiç deveye binmedim. Aslında atlardan niye at değil de deve, onu da söyleyeyim sizlere. Develer çöllere alışkınlar. Hani kumlara basabiliyorlar ama atlar öyle değiller. Atlar daha çok zorlanıyorlar. Atların çölde olmaması gerekiyor. Develer alışmış. Develer dayanıklı şeylere göre, atlara göre. Çanta da var. Çanta ağır değil. Sadece elektronik eşyalarım var içinde. Çok ağır değil. O yüzden çok ağır gelmeyeceğim inşallah deveye. Böyle büyük, dayanıklı bir deve bakayım. Bakın burada bir sürü at ve develer var. Şaşırdığımda şöyle bir şey oldu. Kimse yanıma gelmedi. Yanıma gelip de pazarlamaya çalışan olmadı. Hayret. Vallahi buna şaşırdım. Camel? No. Çok zayıflar ya. How much? 500 pound. This the Wow. and the middle price block and the middle price is 300 pound. No. 150. 50? Yes. Yes, 200 Yes. pound. Yo, 200 150. Şükran. Bu sadece Sphinx'e götürüyor, aşağıya götürüyor ama diğeri bana şey demişti, seni fotoğraf çekilme yerine götüreceğim diye. No. Thank you. The text is the desert. Can you go to see the panorama view? I'll show you the Sphinx everywhere. By No, camel. no Sphinx, pyramid picture. Okay. Behind, over there. Yes. And how much? How much? $5. Yo, no. How much you want to pay? $5? $5, not $5. $5. No. About 250 pound Egyptian. $3. $3? 3. Okay, no problem. 150. Yes, Okay. no problem. Tamam. What's your name? My name is Yusuf. Yusuf. Yes. Yuzarsif. Zayıf bir deve istemem ama inşallah zayıf değildir. Bakalım. Ha, iyi bence. Şu deve. Casanova my camel. See? This one? Casanova choose. You want that one? You want that one? Up to you. Güçlü. Bu? This one? Güçlü mü bu? Don't worry. This is Oscar. Oscar? Yes, this is come. Name's Oscar. Yes. Oscar? Rızan varsa bineceğim sana, rızan varsa bakayım. No. Don't worry. No. Right here. Senin rızan var mı? Dur. Rızan var mı? Ha? Rızan var mı? Bineyim mi? Neyse bineyim hadi. Right, but you like here? Okay. Bismillah. Bismillah. What's your name? My name is Fuat. 1, 2, 3. Allahu Ekber. Allah Allah. You are a Muslim? Yes, elhamdülillah. Türkiye. Wash Yavaş. Hasan Şer. Ay Mansur Şah. Yes, Mansur Yavaş. Yok, şu anda çok garip hissediyorum ama Allah. İnanılmaz bir şey. Bir şey söyleyeyim mi? Ben sanki böyle yere düşecekmişim gibi oldu. Deve biraz zorlandı da gibi. İnşallah düşmem ya. Hakikaten binişi falan çok zormuş. Ayağa kalktığında biraz zorlandı gibi. Vallahi şu an vicdan azabı çekiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Sen de hakkını helal et deve. Hakkını helal et. Abi deve yürümekte zorlanıyor ya. Ya Allah. Düşersem çok fena düşerim. İnşallah düşmez ya. O nereden götürüyor bu beni? This is a small pyramid. Abi sanırım şey yapacağım ya. Galiba dönüşte devesiz geleceğim.
Ben devesiz döneceğim yani dönüşte. Şu an çok yükseklikteyim. Ikına ıkına gidiyorum. Her an düşecekmişim gibi geliyor bana. İlk deneyim, ilk defa deveye biniyor. Abi önüne baksana deve. What is this names camel? نوفا اضرب يا ادم تنام ليه؟ Name? نوفا Hasanova. Kazanova. Kazanova. Okay. Gazanova. Dah Gazanova. Etrafına bakarak gidiyor, yavaş yavaş ilerliyoruz. En küçük piramit bu. En ortası bu, bir de en büyüğü de şu. Kufu piramidi. Dediğim gibi bu piramitlerle ilgili belki eksik bilgi aktarmış olabilirim. Belki yanlış bilgi aktarmış olabilirim ama siz bunu daha iyi, YouTube kanalları var. Tamamen piramitlerle, Mısır'la ilgili bilgiler veren, iyi bilgiler veren, iyi anlatan kanallar var. Onlara bakabilirsiniz. Değil mi? camel you stay here with baby camel. Arkadaşlar ses çıkarınca şey oluyor, böyle oturuyor. Look in Casanova, give me one kiss please. Kafanova. Çok teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar, develerle şu tepeye kadar çıkıyorlar. Oradan fotoğraf çekiliyorlar. Şuraya kadar da gidiliyor. Biz buraya kadar geldik. Ben daha fazla gitmek istemedim. Şöyle piramitleri göstereyim sizlere. Buradan da güzel görünüyor. Çok yormaya gerek yok. Çok gitmeye gerek yok. Haydi buradan artık ben yürüyerek gideceğim. Normalde bununla dönebilirim ama ben yürüyeceğim. Okay, let's go. Back, Yes, yes. you're happy? Yes, yes, no Everything problem. okay? Okay. How is it the camel? The camel, how is it? Good? Good, good. Everything okay? Good, good. Okay. No problem, No şükran. problem. No, no. Walking. Why? I walking. Why? You don't want to ride? No, no problem. Okay. I hope see you again. Bakın Giza bölgesi arkadaşlar. Bildiğiniz çöl, kum ve Giza bölgesi. Bir iki tane fotoğrafımı çekti şöyle piramidin üstünü tutarak. Şöyle göstereyim size. Şöyle yaptım. Benim fotoğrafı çekti. Şimdi gidelim. 150 vereceğim sadece. Daha fazla vermeyeceğim. You wanna hold it? Hold it. Okay. Adı Kazanova'ymış devenin. Kazanova. Kazanova şu an çok mutludur çünkü dönüşte sırtında değilim Kazanova'nın. Bence anlıyordur, hissediyordur ya benim bilmek istemediğimi. Yorulduğundan dolayı. Belki zorlanıyor, belki yaşlıdır. 7 years. 7 years. 7 yaşındaymış. Arkamda Dev Sphinx görüyorsunuz. Bu yapı hem gizemli hem de birazcık ürkütücü görünüyor. Sphinx'in yüzü kimi temsil ediyor tam bilinmiyor fakat Kefren'e ait olduğu düşünülüyor. Asıl görevi piramitleri korumak. Bu Sphinx'in arkada gördüğünüz piramitlerin koruyucusuymuş bu Sphinx. Burnu kırık ya Sphinx'in. Şöyle bir klasik bir hikaye var, bir efsane var. Napolyon gelmiş, top atmış da, kırmış da falan filan da. Böyle bir şey aslında yok, efsaneymiş bu da. Aslında 14. yüzyılda bir imam putperestlik simgesi diye burnunu kırdırmış bu Sphinx'in. Şöyle de bir şey söylüyorlar. Sphinx'in Bülent Ersoy'a benzediğini söylüyorlar. Sizce Bülent Ersoy'a benziyor mu? Bence benziyor Bülent Ersoy'a. Yandan bakınca böyle yüzü falan Bülent Ersoy'a benziyor. Şu anda inanılmaz bir şeye şahitlik ettim arkadaşlar. Arkamda Sphinx var. Şu kapıdan içeri girecektim. Oradaki duran adam burası giriş değil burası çıkış dedi. Ben dedim ki bir fotoğraf çekeceğim çıkacağım. Hemen elini şöyle yaptı.
Money dedi, para ver dedi. Yani 20 pound bile versem içeri gireceğim. Ben dedim hayır, haram dedim. Ya hepsi de yani hani şöyle bir şey var ya, para bütün kapıları açar. Gerçekten Mısır'da para bütün kapıları açar. Sizlere piramitlerin iç kısmındaki özelliği de anlatmak istiyorum buradan ayrılmadan önce. Dışarısı kaç derece olursa olsun içerisi her zaman 20 derece arkadaşlar. İster dışarısı 50 derece olsun, 60 derece olsun veya eksi 60 derece olsun ama içerisi her zaman 20 dereceymiş. Bu arada bu gördüğünüz çoğu bina hostel, neredeyse hepsi hostel diyebilirim. Burada kalmanın, bir gecelik kalmanın bedeli 300 liradan başlıyor, bilginiz olsun. Paylaşımlı odalar var veya tekli odalar var. Tekli odalarda kalmak istiyorsanız 400 liradan başlıyor büyük bir ihtimalle ya da 350 liradan başlıyor. Çok ucuz gerçekten. Ben buradaki hostellerden birinde kalacaktım. 345 liraya bulmuştum. Tekli oda mıydı bilmiyorum fakat sanırım tekli odada kalacaktım 350 liraya. Bu tarafa gelmedim. Benim hostel bunun bir arkasında kalıyor. Eğer ki manzarayı seyretmek istiyorsanız, gece terasa çıkıp çay kahve içmek istiyorsanız kendi hostelinizde, burada hostelde kalmanız daha mantıklı olacaktır. Sabahki geldiğim lokantaya tekrar geldim. Burada bir koçari yiyeceğim. Excuse me. اوكي. Şöyle sizlere göstereyim. Koçari'yi göstereyim. Koçari. Evet, koçari. Ah. Okay. Şöyle bu mercimek, pilav var, mercimek şu. Bu da kurutulmuş soğan, kızartılmış soğan böyle. Onion. Üstüne serpiyor. Onion. Böyle de nohut var. Chick beef. Chick Nohut. beef. Şikrip. Arabik şikrip. Ah. Okay. Chick beef. Okay. Bakın burada pilav var. Burada makarna var. Spagetti, makarna, pasta, mercimek ve kurutulmuş soğan, kızartılmış soğan ve nohut var. Nohut azalmış bayağı. Ve acı sos. Üf. Spicy check. Yes. Çok acı bu. Bu inanılmaz acı. Vallahi ben olsam o acıyı düşmana vermem. Bir de adamlar gerçekten o acıdan kullanıyorlar ve koşarinin yani o yemeğin içine atıyorlar. O yemekle yiyorlar. Ben sadece birazını denedim. Şöyle ufak bir şeyi kaşıkla denedim. Tadamadım. Şöyle domates sosunu gördüğünüz koşarinin üstüne dökelim. Oh! Bu yemeği sevdim. Şunu denemek ve denememek arasında kararsız ama denemek istemiyorum. Aşırı acı. Şöyle birazını alacağım sadece. Bakın şu kadarını alacağım. Abi. Ve dikkatimi çeken bir şey daha var. Ben mesela koçeri istedim ve bir tane su istedim. Adam yanında tatlı, ekstra şeyler getirebiliyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ne istediyseniz onu yiyin. Diğerlerini yemeniz gerekmiyor. Yemek zorunda değilsiniz diğerlerini. Diğerleri de ekstra. Yani bana getirdiler. Onu ben dün fark ettim. Geri çevirdim onları. Ben şu an sadece koşari, su istedim ama yanında domates de getirdim. Domatesi niye getirdiğini anlamadım. Buradaki çalışanlar güler yüzlü, kasadaki bayan güler yüzlü, gerçekten yardımcı oluyor. Bu sabah demiştim geleceğim diye. Beni görünce mutlu oldu. Mesela dediğim gibi sizlere. Oh, hello my friend. Keyf halk? Keyf halk? Dün ben bunu çocuktan şey almıştım. Bir kül tablosu almıştım. Hatırladı beni ya. İçeride dedim ya sizlere ekstra şeyler getiriyorlar diye.
Bana salata getirmiş. Salatayı yemedim. İstememiştim salatayı ama onun parasını benden istedi. Ben de dedim ki ben sadece bir su, bir tane koşer yedim. 90 pound verdim. Benden 110 pound istedi. 20 pound fazla isteyecekti ama ben şey yapmadım, kabul etmedim. Çünkü domatesi falan hiç yemedim. Yok. Şükran. Bakın burada da böyle nargile içiyorlar. Herkes çay içiyor. Bu da bir kahvehane, kıraathane. No. Şükran. Bay. Şükran, bak rahat bırak beni bak. Dün aldım. Şimdi rahat bırakmıyorsun beni. Hadi yallah. Okey. Hele şükür ya. Ben zaten dün aldım. Çantama bir şey atamıyorum. Çantamda yer yok. No. Yallah. La. Yapacak bir şey yok, ben almıyorum. Peşimden hostele kadar gelir yani. Herkes para istiyor ya. Böyle turistik bir yerde böyle bir şeyin olması çok iyi bir şey değil yani bu. Bunu nasıl düzeltecekler hiç bilmiyorum ama bence bunu düzeltemezler. Şöyle bir algı da oluşmuş insanlarda artık. Gerçekten yardım etmek isteyen insanlar bile var burada, Mısır'da. Ama şey zannediyorsun, soru işareti oluyor, şüphe oluyor sende. Acaba para için mi yardım ediyor diyerekten çocuğu reddedebiliyorsun veya adamı reddedebiliyorsun. Bu algı çok kötü bir şey. Ve bütün insanlar aynı şeyi yaptığı için de iyi olanlar da, iyi niyetli olanlar da arada kaynıyor, arada kaynayıp gidiyor. Bakın arkadaşlar, bunlar nargile közleri. Bu nargile közlerini bunu kullanıyorlar. Bildiğiniz kömür kullanıyorlar. Normal nargilede nargile közü kullanmıyorlar. Bildiğiniz kömür, odun kullanıyorlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Yorum da atarsanız, duygu ve düşünceleriniz varsa bu video ile ilgili yorum yazarsanız sevinirim. Ben hostele geldim. Hostele geçiyorum. Gördüğünüz üzere sürekli buradan araçlar geçiyor. Bakın çok kalabalık. Sürekli böyle araçlar geçiyor. Burası ana yoldan daha kalabalık. Sürekli kornaya basıyorlar. Sürekli bir araba sesleri, bir gürültü. Gürültü eksilmiyor buradan. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.